Khazan takte bo song o video norok nai ta thani osrai yang ang norok no phono gano bohok ti khimani isa khugi phungla yang tisi gana kachak phusidi obo genji khugri sidi pura abo te abo ke khugli do obo bubuk sa ob norok no ungko phunugui manli do karan tangai hingkang ke YouTube rogo accept ungya phununga tongo obo belai kirma singsa obo yang tike bini asai mani budbaro asai kya operation khani asai mani tan dinong ken khia hanai doctor tlangai operation khlainai bohok tei khiri tono tak baki bin 13 bosor ka kha ingke aprun asai puruni tan dini theke bo bohok tei khimang tabuk sujora obo ekdom bubuk sa umsuk toru ani yakboi baksa tor mani obo tabo khaima tonta ingke yang tei khiro ingke khiorok tei bondo bini bumung ka jionto molsom ega bini babu bo kok borok maya ke kisa mano ke binama bo kok borok maya ke kisa manta ingke ojga tongo borong ro ojga phurungoi tongpaine bono khobor horu osrai ni obostha jiao ma haingoi tongo ingke bono call khaino ke bono osrai ni somonde motamoti saimano borok salaijak ojak ge borok kok borok maya ba bini bisingtei sing jeto ngko saiman laiyana ingke borok je saiman mani abo bo sing laiyana norok busi khangka kisa utoro do obo bini do oba ke obostang tomani 13 bosor ka kha total tak ba ke bohok ti khi tongmani ingke apurung kang ki srai puro tangai oba ke ma khlaikya yang tisi phasidi srai puro bono tangai hai makal nangke angje somon bon singdo srai puro tangai oba ke bono bohok ti ma kirika bom ki krok tei ki phayang kheba doctor talangjak mu doctor rok saka bikro boni buk ki krok lama ko koi hnai bukrok bai khija khata kirka apro the khikor bong su koko engka khikor bong ti operation khlaine ngko bono khikor bong ti khir di ni mai da sa bok ti rapru yabo sawo te kimali yafu khikor te bok tei khikro lama khlaina hini sawo doctor ya prun theke noro as tabsu joraba ki khir tonta na ke obo tabuk doctor phunung da nai pita se khikorok ti bono blam khlai jere man tangjak 10 mas tangjak mono tik khlaina hini bo doctor sawo 3 lakh jara thangnai hi sawo tenge bayre rok talang di anjeng te khlai malia phu doctor bono 10 mas pore talang man hingkan ke khikor bong te khir na kangka 3 lakh nangnai operation khajan bagai ngabon pore tam khakya klaya nogot ti pheka an pore te phunug manya kho te phunug malia kinorok sabni ro saijon nai kya te bojaga bini bagai rang ব্যবস্থা khlakya bebang ni oron naikha chini gusti ni oron ni naikha tubu malia saijo malia ta te boro nai khenoro bebang ayang guri naikha jotonon sannai bai khena pai bai soka norok ni bisingti khlaine osraina hamranan bagai buniro sanai kogo joto jagan saijo sannai kya manjana abon bagai tabsu jora 13 bosor bona haki bokti ma khiri tono ge bini obostha ke khipuru chapuru nungpuru boma hai rogong tamo kostong boma hai aborong ki saikhenarla kosto mani mo khamani mo bai kosto ngda khimani ma kosto ongo bogle sayau khipro mo bai ya mo oditi sidina oditi na mata kisimani mo bo sajakta khipro khina pro bohok saya bohok bo saya hani makhiwo o buku korida o buku amo sajago pu mane aso waisa waisu ke thei phayo nei sata o buku korida o khi kokmani a buku ke sajak pu abon bagai khina pro ke amo simino ko mane sajago ta angkai
situi na puro kaham khe situi maya amoni daratui no hongkang kai kisi khe tonoi bo bokha sajago bohok sajago hingkai kisi khe tonoi maya haita ko aboni bagui amo si thangta na si thango amo huna nango hai ketal ta ko ri ketal bai oino ri bai ta bahai yong rok tu da tui yong rok bahai boma hai rok ung yang rok tei ya khajan taute bukusang borok ni bising tui khlaina paibe kha borok o jaga o BJP sarkar choli tongo borok ni leader rong thani borok saini kha haifano borok theke kuno suba jangnai aba lama kre ni borok no saka boni jati gusti thumui rogoi para basir thumui rogoi o 2-3 lakh no kari manliya operation bo khlai manliya o sarai no bo khikorok ti khiri manliya bohok tui no lolai ta singo norok no pura khulogoi phunung khe do ang phunung khamu bohok ni ekdom lolai koroma tabuk o yak norom di bubuk sado pura hake lolai eng tongkha koroma aing tin q karena bo norok no phunuk nani moton liya gising tabuk bo jaga borok singno jaga tini nukjak phaimani kengke o sat no tini borok no nuguine kol khai horka ano borok no lukuni thani phunuk sinai bumo buha songsa asuk saimi apano borok asuk 13 bosor ung tongo oba hikero phurungnani borok ni bokhorgo phalia haibeno o satni bisingti khlainai bono tini dunia ni bwskango phunuk sinai chini bwskango tubi sinai hinai bo wan sokma banya tini singo jaga phaisok bakya bono bo sing tini o jaga phunuk man laikha ko obono chini tiprasan bising jotoni sai sarani bisingo kosto mani tongkhongnai ungkhana hne ang khakao 13 bosor omake tui tongmani an bagin ching bono suba laina bini operation khanya nangmani bagine kebo 500 kebo 300 salsani income no ching buni bagere laina kebo bufayung hni pan sidi kebo batija kebo mama batija kaka kukui bufayung je kuno hni pano bono sing salsa chini nokni borok hni sing subai na len ngo bini o bohok ti khimani khikorok ti ma khisiteng abon bagine sing norok ni account tong komo account do korei sar nang nini account no dawinai ulo submit nini account no submit khlai bai ulo salai sinai ta ko amo bong ni norok ni account tong korei ki norok ni account sikrei nini bo account korei norok nok ni kaise phane account korei hinke norok no bui chubana hne boro chubanai bahai ki chubanai ne kubun bai dai roi nei nang ru phaidi dese poriskar ke saga di bui busine jatke sab sana dreng nang da man sadi hailet nei chongle rir enang master bai nang sadi angbo da busin nagina sadi nang phan sasi da ka bor tam sa nang bor na sadi nang bor na sadi mol samsong nin jitirani nom kai mol samkok bai nang bor na sadi kok bai sanai da nin mol samkok bai bor na sadi le ai kun le ata putar sitin kanyirang kan sar nini account tei no cholinai mane nini aro je nangman bebang no nini aro no rohbai tong jeng ulo nini thani jengna sinai heta acha aba hike khlainai acha ঠিক আছে hinke obono borok no tabuk subanan bage bong account number korei ani account number no rohor di ani account number ang borok ni bage basa sinai ani account renai norok no an google pay buno no renai to je borok bini mungwe anero rang dai rohor mani abono list khlaibai sabo busuk rohor ka borok busuk man kha total amount lekhao ya koine sabo rohor ka tekesa video snamoi borok na ang tuni rupaisinai je rang rohor mani borok na ang yaphai rupaisinai norok borok no subadi ani bising tiklai subai sidi ni saw ano pula rohor di tarpore ang borok no rupaisinai ket sabo tekesa borok no rupai pro bang tiksa video mas namchinai sabo rohor ka busuk man kha borok no oborok bo rupaisinai amni bagino hingkangke obo haning lain blena ঠিক আছে hingkang obo ko Bisramganj Lokhon Deba para Bisramganj paike Bisramganj bai obo 4 kilometer Lokhon Deba para hingkang ken ojaga phaisok phaini ke chingno sahar nani bung je saiman lando ani mungke manik molsom ang o boni para o master tong phaimani Christian master angke
an para soi soi khangai Darjeeling ni 2017 থেকে bongno nugoi ang tongoi malia an porichoy an darabu tongo laibuma channel o ang laibuma channel nongno belai belai khen hambai abon bagai ang taiba an choice laibuma channel borongno an bongni an hamjak mongbai bongno request khlaio angkai niji an khud darabu tongo ngai laibuma channel ni ngai apron theke ang contact number save khlainai ang bokbai relationship tongkha abon bagai bongno laibuma channel rongno call khlaiei sahar khata ko bong hambai ke sarni mung sar sit kisa ani mung ne ramkorta molsom Sabjandan Molsom sabjandan molsom nini ke John to Molsom. nung hamna da musung John to Molsom. nung harang ni nomati musu mutu nung ngko dor bono tam san damang ni nommo harang ni nommo an kok borok kasipan da buci kok borok ni hoi mate thasipan buci ya hoi makse nung hamna da musung ni singra di bon tam tam damang ni nommo harang ni nom luptero ni nom harang ni nom na nung ang bono sing ko nung ang bono sing kan ke nung bono sing pit do nung tam kostong imo kosto na sang pik mane im nang hai pik mak nin basa ben sadin ai chong nin tro Bukini ngai kini ngai ke hebik ma kosobi. maisa khe yokjak phu bubuk maisa khe tongthok jagiya angkai sajago angkai yokjago honai sata tai tam kostong thonani chanani berainani himnani khasiknani tam kostong Kin ngai gan ki kuchi. Oi mi. Kin ngai gan ke kin nakan ke hebik ma. non phungem nona pik han ne phung han ril nona pik sinna thuna probo eko kosto nangjak phu eko o bubuk peplaya da o peplo marok bebang sajak phu thuna pro khe hake ani sate khe rokoi maya hake thuma to moktoi thangma ta sik semya bole angkai abro rogo hake lori khangai sajago abon bagai kosto nangjak honai sata tai tam tong tai kun tu sa tai kosto dang tai tam sadi imo da Ina pik khai ma. sadi tai tam kostong Hi kenung sui ngai gona pi. Kam thak pi. bubuk kori da o bubuk ki pepelmani gana rok motok jak phu sajak phu yokjago honai age chraipuro tu busukka kisa hamui mayan bagai rang bu kri kha abon bagai pura puri khlaimali ada ko rang sanjak ongkai 2-3 lakh sano ongka ba nairmalia o angkorok subjak marok bebano sajak pu abon bagai atom ke tabuk sal waisu siari bangkhang gai tam sasinai amno apro rogo ke tai sajak pu motok jago honai sada ma singjara ta singjarawo abon kusang tai sawo ta de kasang ma habu tong khatep sasinai ke bono ang kok samani non molsom kok bai sasi do no tabuk bui subana nei tongo bui no nang tam sana musung no nai tong nai rok no chubadi nei sana rok dom musung ai mingai rang amung na tirang ni nom mane kaisangau doktor ngai en norang ngai mnati tirang ni nom sadi nung je nai tong nai rok on je nai tong nai rok no tam sana musung ni kasa no hamranan bagai bunya chubadi nei sana dom musung Tharang kinom. subana musung subadi tam ni sa eko ani hamyan bagai bui joton buskang ang media teke laibuma media teke ang nungjakna muchungo hnai sawo ganga abun pore ang bo hamna muchungo o sengsaro ang bo lekha pora porina muchungo hnai sawata ganga ang bo rang kreini chugian bagai no kaham ke doctor kaham naijak maya abun bagai ang bo bui hai no porina muchungo hnai sata
Kekhajan takotai bugusong bo moji porithung ma porithung angkhe bono kwthang tona musungo ani musungmani khe bosi boni obostha o bahaimang hingkangkhe sara jibon bo kwthang tongo hinai ang asaya ai tiba bini bubuk sase bebang peplai tongbai hingkangkhe bohok tui bosung bai baksa boyes khawainai bora khai thiyana abo nang wansokya sarai thika kosto mosto asuk jora dutubkha tabudu belai kirma singsa belai khin kirma singsa mokol bai thang norok phaine phebedi bubuk sakorma je bohok tui lolai khe ton tonani abo thung tongmai thui phayo somoi ri bai khaitoma ri si thangbayo genji siwo srapsa tongoi ma salai chapuru sawo bohok chapuru sawo khipuru sawo masing jora ongkhe tebo sapo mai khlai bo kosto man tong moji ma porithung abcd sinithung siniyathung tabo khe chong bono operation khlainai khikorok ti khirui bono kwthang tonlaino bono bagino chong bisirana nangya jono kisa rino bono chubalaino norok kha ganang lukurok norok jodi chubana muchungui tongkhang khe kisi yak pholojadi ani ro hordi ang borokno phairi phaini tinin baga asung laisine jotono hambai।